God, yuh deh answer mi prayer. Ashanti, yuh cuss people seh dem homeless too much. See it deh, yuh nuh have nowhere fi live now. And if yuh ain't behave yuh fucking self, yuh have di nice big, big room full a furniture. Not a cockroach or nothing. Now yuh carry cockroach go all round a di people dem place, dem haffi fumigate it before dem put it up fi sale. Eh? Di people dem haffi tent di new brand house before dem put up it fi sale. Can yuh imagine di amount a cockroach weh Ashanti weh have round deh? Lord Jesus Christ! Di amount a cockroach weh Ashanti weh have inna di woman house. Dem haffi tent di house. Mi tell yuh seh nuh cyaan live deh. Mi seh nuh play wid mi. Ashanti, yuh remember mi tell yuh seh mi deh go egg di house, yuh cyaan tan deh. Janet send mi over deh fi egg di house. Janet send mi over deh fi carry everybody over deh fi get Ashanti outta di house. Jesus Christ. Now how yuh go cuss Marcia now fi tell Marcia seh Marcia homeless? Every God Almighty ting weh yuh cuss Marcia and tell Marcia seh, a yuh own story when yuh tell di people dem. See yuh gone deh. Mi rass, yuh gone, yuh gone, yuh gone, yuh gone. People, di house is up for sale. There is a viewing going on at 5 o'clock today. Who want to come? People, anywhere unu deh across di world, and unu want di house, unu can get di house. Yuh know seh it worse if unu live a England, cause di money kinda double. If unu live a England, yuh know di money kinda double. So, yuh know di England people dem can really afford it. Yes, for sale fi 515. Janet nuh mek much pon it, cause she pay 400 and odd fa. But fi get rid a Ashanti outta it, she deh sell it fi dat deh amount. After a week, mi waan come out a come tell unu di story, yuh know. But yuh see, yuh laugh at mi, and yuh mek mi nuh come out a come tell di people dem di story. Cause mi tell yuh seh from week, mi waan come buss di story. And yuh deh tell mi seh no. Yuh deh tell mi seh no. Mi nah listen to yuh sometime now again, yuh know. Eh? See di nice house yah. See it yah. See di house deh and di address. And there is 88 pictures there weh unu can look pon. Dem tell mi seh Ashanti chair deh inna what? Picture number 11? Hold on, let mi go look fi picture number 11. Cause mi nuh want unu tell mi no lie. Number is, yes, see it yah too, rass. See Ashanti chair deh. See Ashanti chair deh. Mi bumbo. See Ashanti chair deh. No, sir, weh di sitten deh, deh come up pon di sitten fa? Cho man. Mi rass. Eh? See Ashanti chair deh. People, see Ashanti chair deh. Inna picture 11. It is right there in 11. Mek mi kinda pull it up. Bumbo. Ashanti, I wonder if yuh get di computer. Dis a picture yah when tek May 29. See Ashanti chair deh. Mi pussy foot. Put di phone closer. See Ashanti chair deh. Oh, yuh mean put it, see Princess put up di address fi yuh deh. See Princess put up di address deh fi yuh deh. See it deh. Which one a di picture yuh seh di Gucci when deh? 47. Wid everything in deh. 46. A who fa closet dis a yah? Dis a yah mussi 46, a mussi Janet closet, yuh know. It look like a fi Janet closet a 46. 47. A Janet closet dat too, 47. See di Gucci dem yah too, rass. Hey. Wooy! A Janet closet dis fi 47 too, yuh know. See it deh, 47, a Janet closet too. Oh my God. Oh my God. Poor Janet. Janet, mi feel so sorry fi yuh. Yes, di Gucci deh inna front. No, sir. Dis a one a di bathroom. Three bathroom dem have, people. Four bedroom. No.